sílam carfu mar gail tuidir lára an mothú pobl sin a tuidir gurí chu ar dan eile bhfuil ga gan nes an gé a léana seo beidir na haine den ceatar ganine bhfuil gaile ar dan eile chruthú nó spáis a lacu ar cís ar dan eile agus é a réalú. Take over Sílam gur bhar bhád spás a lacu ar cís. Ní dóilm gur cheart imú a dhéanú an héin agus was go ar nerd an héin a chruthú a rí seile apel a bheith hoscailteile agat was go contas a bheith le cruthú agat agus an timlé sin dhéanú mar tean mar dearm ggóilmaid a mulgan agus ggóilmaid in fecail neart stoffaní le a sílam go bhfuil chuide a gul fríd agus was go go tíúmúd an fphobal géalaige ní hálathe sin de méhhart apar a íslódal na cabbí rud agus sílam ar cheartan a bheith druide stíthe go seo gur cheartan a bheith in spásnaí oscailte agus poblí agus te gantanas an nóhiú cinil was go tanneart ar teach donna ólam donna fómór ag sa sin inte ach ní smó a dhéanú a bhain linne mar fphobal beabriúir te i caihí síal a gin trí héalaige sin an etar cheartan a bheith déirú fáineh sagin tá bajana. Agus carhain ar a chruúhín tú éhar an éalaigh dúir tú trechttaí ó ghéí bhil tína chuir tú fóhaidir ar seo mar neam sebalta tú ag felix tú ré a go leorla genú gom gotá ar de cruthú heú ebla tú héin ach tuigim gohfuil daoine lára beidir bailtheiste chuig an teangaí ach tuid a lífang éile i gurí ar go cracéin a chruthú agus injokes a bh gan héin fásta. Bh sinna go dúach agus ag glóir ar cinneal ar náda an héana bheith agan rinnemer survey de chuid seachtain an seo agus bhí golóir daoine cinneal ag teach lása chuomh agus caiimé a gnéontíam tá cosar bolach dentar ar an ghilge le blianta fada agus clunimid ar fad marall ar na siomraí macaile seo echo chambers. An ar bhailen a bheith is spás cosúla se, is sto iné deir se neamháin ag an airtas go bhfuid ar fád tí thuirseach dá chéile, saolaí ardan socialta táid ag gcóí lena chéile, dúirt duine bháin an seo sílam go méh ardan gaiileach ar dói ag sílam go gahiimiid go fáil bheith feiceach ar na hádan móra, bhí an ghil go faoi ceilte agus runúnta ar fá golórama, inis sem mthram agus bhéon bortha go méid ag imimiúid chéin ar ardan gailge a bháin, cúpla rud eile cosúla sin agus caiimé a gnéontíam le sin. Bhí muid ar an imil caiimiid a bheith feiceach in áitina cosúla sin agus beidir gailú níos fearr dhéanamh ar rud cosúla blue skyach. Ní maiile den ar beachrú so. Tá ráthúm am faoi seo ar lábhháin aontaí an amlan. Bon fronsbal na papaipe ná go méach muid sa phobal agus go méimiis is spásna a bhfuil na bearláirí le go bhheic sin na go gluisfar sin sa riile. A chu sin smaoiníam beidir ar an achtas ó híh stáisiún telefíe. Agus smuoine mar reint na daine a rinne nó bhí man fechttaíochtta sin nach stáisiún an héine bhí wethe ach gur hasú mecht níos mó gailge ar RTí. Ach an sin an rud a deascarrás ná telefís na gailge, TG Car, ó rud hain, ó spás hain. Agus bhí anráthair sin as an sin bhí tuncha aige sin a rudí eile. Smuoinn tú ar Blue Sky agus áit na mar sin gur féad le fó legan de Blue Sky nó de Masters an a bheith agat do réilge nó de pay sim. Mar sin beidir go gáin dárá rastal agus nach gárá ná tomaid chun a bheith sa réimse pa bli a bháin, beidir go gágin len ar spás hain agus a rudí hain. A cén crutatá sin an ordan dúin hain, tá me cepa híh cuasaí ama agus beidir íirecht agus commas do le bhaim agus commas corchaige, mas an beidir go gáin dárá astal ach tá gágin le terman, tá gágin le iireachtas na gailge, tá gágin le tá gágin le terman fós agus beidir gur féidir an dárá astal. Cén cumatá sin na sam? Agus na recinn tú tincharí na gaalacha agus tá go leor acu na tincharí le gaalaigh agus na rúsáidin siad go gaalacha bín reithmór na físein, tá daoine agus tá leorí fáilsí agus sráichanna agus tá leantarí acu a hanéit agus tu de fí agus a chu an réalaigh isteas má ina go debre agus beidir nabhail si de genú hanú an ggéalaigh, beidir go gorann siad rudí go dé hanga ach tá géirí loch neal deit freisin. Ja, nó is sílam is hacu bheith cynical agus réit gohfuil daoine tíomhí de fphobal na Gaeilge ag tuig fáil cinneal an Eurogéala agus go déag chuir leis an capitalist a bhí tuairrma cantar lísaige, but ag an amcíir na sílam go bhfuil gur rud mai he go daoine a hans gur is gur bua íon Gaeilge was go heicmuid an gcóní sin ná beidir gur heicmuid
well, dé sé héin was cinil na fihédí gur heag me gur neach bresin seo ó hiú chusaí ibride go fiú ó hiú an pobl go deil mo choí sin ar fád, so is do hí gohfuil níos módí ní nachrú omlan chomante don hí le go taifáil is gohfuil breis deisna an agus gohfuil go ggurann se cinil le cis sogat agus go ggurann se leis a fá ghfuil tú Jenny sif. Agus sílam go se fashionanta agus mar dearm heag a bheith sanna cil fashion, but bhil am a bheith dearfa faoi fásta. De mé se bh chu daineart le géalaigh bú se na ólamar nó daine lífa atá raú cheanna me cin na fónúra seo, ní cos láá gur an cinna bhfuil na appsar cin app nó cin air den a gotha daine chuig le síl tre réalacha chuir tú dí fa hen, agus alla chuid le daoine réalaigh mar an fásta. TikTok sílam. Dean é tu sé sin códachar mar táráte agam ó híomh TikTok de is sto go bhecin glódaíní rudí cinil ar stíl Americanach tá sé ite gasta ar TikTok ní rilí sppraag an cuairtí ag siadm go bhfuil TikTok go hiach do ólamór fiú bíam se hénig fólam ó TikTok frásí bag an nach mé agam i machanú chain. Sílam gur áit jazzí TikTok beidir nach mé an rudí pléite ag glóir daoine go minic go hinnta dóin sin. Ach ag an céine beidir. Sílam go mín cuairtíún. Ní bhíon héin. Ní bhím héin bunse leis na cuairtí bí tíra scóil. But agus sin an fágad danín se mar bháil nachhol cuairtí éascú, but sílam go bhfuil daoine in sa trata tíú fiú más airhar fólamata an gohfuil daoine ceistú stiff, gohfuil agus an amtaí tíú ligachtaí an airhar fólaman ar nach deag leis an duine na ceisna sin airt, ach sílam go bhfuil cuairtí a tardaí agus if you go jockey sin de jockey cinil sinna S tá Jenny gurbééis sin na net go gurtha den seart de sin bhiocht eil in san man hoisiilta tríal. Go dtíh beténa Oscar? Is tócha ní cheol hin duine ag na meáin hoisiilta le gail gálam. Ach a bra ar céin síma tá acha cheol hin ag gáit ag an agsúlíad le síma sppraga agus leis sin chéad chéim eile a ghlacha. Agus is toch gomráach sé ar an ís atá ortha. Cheoling na seanáirí go Twitter. No na daoine bhfuil neart seantin neacu beite agus go gomta díobh trúr do mó air danon go thomláin an éalaigh agus tú tweetal nó ag scríú nó ag genú físein an éalaigh a bhhain agus cantlan na daoine agus a féimú agus idir dhíríhíart ar bhelaínta nó amsere an sína head sibh suas máine. Fiú le a ggurc agus le bheith festra a Madonna. But tú éis pitch ítach go thuirtá dá me sé mar sin bhéin an. Lachamiid ferbra men sílam FOMO allworm dat mar rud gur chuúna mé go raibh ardan ar le an Enghailge agus goach an duine ón iireachta son agus mé héon fós ar Instagram like yes, you know as suas. Well mu ferbraí bogarí bí muon sin na géisteart agus ghfuil rudneart ar le acu go dé le an teachtas a chuir lína, beidir go mé John.